Batakana amono komentakana kubusali na boigo bakabago ime yegwode yaitibo niko mwe musiye bwode yo omoske rame kyonyanja yo manikata una inana agandi chinsagi chobolendi gobo chinsagi chobolendi koimokia egetambokero na kwande kumna obolendi gotingibole chinseme chono busali ngokorbole aniga gocha chingaki obotukobo kerero abantu abo batamanyakanati baba gosaga nanka iyo ya murumu abo na gosalia chitirisa kobale na ukubali ngenekerenga getarabonekana goikabonoiga ndo muka murumu abo MCA first born umumuro Kendri Mbati abande bachite butko bware gukira lero ubuki butko bware gukira lero since around ilikuwa 2 to 50 saa 8 na dakika 50 wakaanza na baba getekerore wakake getangani nilisikia ndio nikapiga ndulu watu wakatoka kera abantu bachete wakadisperse ngabuka ngasoka nganyora batire birole by the way issue bono yabeire stress ase kenyoreke kyanya bonge na imekuwa shida sana. Mimi naomba mheshimiwa address isiwe ya busari yachire igoromono ndokumanya ngi babu ate ndokumanya intention babu atase ngenjo ndoma itingi kyagendrete na ndibono yaretire obwoba yabeire na no kombera timaiti gosene patiembe ase ngenjo kero kurigereri last time ritangani kere ibago biachete ninje biatangate gwataki bikamanya kumbwata bikangira ngachigoturo muse eria kabere kero biacha bakanyora narengeka konyora na chiro mukutano narenge mukutano Kisumu nari babutorete etirisa bakabutore mirango lakini mbaika goika bedroom yane kero bacheria gatatu bagacha gisese chikabaobia bagatama bakarabanya na gisese kiabeire bobe because korumaga na bwate sese mbono nacha koreta gisese na tigachiatome kitwa barati bono neke kiabeiro gostuo konene sana ase ngencho igano endugu yanemenyete tima intention ki nje nateti abantu nawe baitibona ase ngencho ya insecurity yabereiro be nande ninje ntagetiri kerensa eibago karabigocha nsobe nana my family members imbabu ati morembe oigwete una oteba no kurara kwa beire gacia ngobu eibage binyugwete biachete butuko mbiatagurite nyaramba muratare ngororo muntu orenge no mungina gweka bagataka maybe basoe nyumba gose bagataka maybe abantu baturu babwate rusiko bangente rusiko so igo tiganga address na security yabeira ase ward yebobe so nabana bataye Elizabeth nero mo speed commander nero naro choetu no county commission ojete no mogeni nje nare ngote na tiga to make ba make sure na e ward ye itiwo yatwa security erengia